Ayo. Muspa ring dumun rong genah. Inggih, yén sampun, durus asap tangan makakalih, durus sembah-sembah puyung. Inggih, durus kalih. Ayo dudun, pamuspa acara nyami masrana atus kakuning, gumanti miserta saksi majoring Surya Raditya. Ayo sami sampun, durus kalih. Punten, sumaksma malih pisan, matur parama déwa suksma, pisanan pacang mamitan wangsuh pada Ida Betara. Inggih, kawitin. Nggih, betul. Inggih, kita ngaturang ring Ida dané krama sareng sami, sadurung titiang banten matur, jagi pacang wawanin paindikan pasangkepan ring pamargi, ring Pura Dalem, nemonin Bedug Manis, Julungwangi puniki, titiang jagi pacang kawitin. Om Swastiastu. Ring jero mangku lan jero tangtu sareng sami, sané banget titiang-titiang. Ring krama jero panyarikan, jero pasedan, jero paliman, jero désa sareng sami, lan jero subak sareng sami, sané banget wangiang titiang. Ring krama désa, krama dalem, lan pametek sareng sami, sané banget wangiang titiang tur sesama titiang. Dados, manut kawéntenan, sadurung pasangkepan nemonin Bedug Manis puniki titiang kakawitin, mangda titiang nyantenang krama sané miletin utawi pategunan saking krama Banjar Dalem lan krama désa, titiang jagi pacang wénten pawilangan dumun. Inggih punika jero panyarikan mangda ngwilangan punika. Inggih galah, titiang aturang. Inggih matur suksma ring jero bendésa. Galah katiba ring titiang pacang ngwilangin tinggian pangrauh irané krama Banjar Dalem ring rahina mangkin. Kadang irané sareng sami majebos sira sané wacak titiang, mangda dados masaut. Pariastini, Eli Apriawan, Widya Maita, Pandesni. Nggih, jero désa, pawilangan sampun margiang titiang, kenginan sami krama duéné sampun rauh. Drum sampun nyarengin peparungan rahina mangkin, turmaning napi luir maka unteng bebaosan, majebos prasida taler sampun kacukupan sapuniki. Suksma puniki ring jero panyarikan, dados jujunan rikalaning pasangkepan pertemuan rahina mangkin, beliau sasiki, 1000 cowok titiang bungkah, kaping kalih, sedulur kasangkepan patut ngwilangin krama, majanten krama sané rauh. Nah, kaping tiga, malih jebos titiang nunas ring juru raksa utawi juru pasedahan, mangda ngaturang padruén désa utawi padruén krama dalem sareng sami. Risampun ngaturang indik juru pasedahan duwé ngaturang padruén krama dalem, nah, titiang jagi ngaturang indik program-program jagi pacang titiang jeroné sangga rikalaning titiang jeroné puniki nyangga ring kawéntenan ring désa utawi ring pura dalem. Pidih ajeng iraga patut angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pamekас ring Ida Betara Sakti ring ayun Sakti Dalem Agung. Riantukan ring galah sané becik puniki, iraga sareng sami prasida ngamargiang swadarma. Inggih punika papahaman ring sajeroning pamargi puniki ngaturang yadnya sapisanan. Titiang jagi puniki uningayang puniki ngawit saking rincikan puniki pamargi yadnya. Puja wali Ida Betari, Ida Betara Dalem Agung. Taler Ida Betara Surya Karyapati nglantur ring Pura Puseh. Sapisanan taler nyanggra pamargi karya ring Pura Kohan sapunika. Inggih punika ngawit puniki pamargine puniki. Saking puniki pawilangan tanggal 29 September tahun 2021 ngantos puniki ring rahina mangkin tanggal 28 Oktober warsa 2021 sapunika. Menawi sampun puniki nepek nggih. Asasih tiang jero puniki margiang swadarma nyanggra puja wali Ida Betara. Riantukan sapunika sampun janten puniki wénten prabea sané kanggén nyangkepin ngamargiang yadnya puniki. Nggih. Menawi sampun jenar, wénten menawi sampun jera. Menawi sampun prasida sementara antuk puniki nampénin pamargi puniki. Inggih, kadi asapunika atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma puniki ring jero pasedahan sampun prasida ngaturang paindikan paduén krama dalem sareng sami. Ri tepengan pamargi rahina mangkin, rikalaning titiang jeroné nuangan diasa, ngamargiang puniki piodalan ring Ida Betara, sampun mamargi becik tur antar. Niki boya saking prajuru duwé nénten. Niki gumanti ring sajebag jagat Kubu, krama sareng sami sampun prasida mapartisipasi ngamargiang yadnya ring Désa Adat Kubu. Duaning titiang jeroné kari puniki ngamargiang yadnya ring Pura Kehen, inggih punika nyanggra karya sabu pangasaban ring Kehen puniki, titiang banget ngaturang ring krama sareng sami, ring beduluan sareng sami, ring prajuru sareng sami sampun anggé titiang sami sagilik saguluk nyalanang yadnya. Gumantiné yadnya puniki madasar antuk manah suci nirmala sareng sami. Nah, manut kawéntenan, risampun titiang polih mapaiguman sareng krama sareng sami. Nah, puniki bénjang ring tanggal 30. Nah, Ida Betara kapendak iriki jam 9, nggih. Nah, niki krama Kubu paling mungkur sareng lipuran. Nah, niki Ida Betara bénjang tedun ring pamangkalan Bedelod. Irika katuran Segah Agung. Risampun kéto, kénten Ida Betara mamargi ngaleran. Sami Ida Betara mangda malih makumpul utawi ring Pura Puseh. Asiki Ida Betara sadurung titiang jeroné ngaturin Ida Betara welasti, niki sami jangkep matemu ring Pura Puseh. Mangda bénjang taler irika pisanan katuran ayaban. Risampun kénten, rauh saking Kehen, malih ring Puseh jagi pacar kadung ayaban. Dan mangkin ring pamangkalan Betara Sakti Hyang Waringin, ring pamangkalan menék masuk kauh dan ring punika taler mangkin duaning wénten pertemuan dan perpisahan. Niki kawéntené. Rikalaning mamargiang yadnya nriki, sampun akéh titiang matur, titiang mamargi nénten patut sareng papat prajuru désa, banget titiang nunas geng pangampura nggih. Inggih suksma Jero Bendésa sampun wau mapaica mawaras-waras puniki. Suksma malih pisan, disampun jero nrima tumbak saya, cihna jeroné pinaka duta, pinaka pangromba, pinaka dané sareng titiang ring prajuru, mekas ring juru arah. Nyarengin titiang ring désa adat, nyanggra sekula Bali margin agama lan pamargin adat. Inggih, kadi sapunika, kunjuk lungsur sinampura. Sané mangkin pisanan pacang wilang.